Gagauz kilimneri 2022 festivali, angısı geçirilener adetçä Şenhaydar küüyündä, bu yıl geçecek avgustun 14-ündä. Belli ki, Haydar küüyündä musaafirlerä deyni açılacek büük bir meydan. Bu sıra geçecek özel uurda festival. Çünkü olacek arhitekturanın makiyerin açılışı, o büük lüzgär dermenin açılışı, onun dolayında geçecek hepsi olaylar. Programayı bizä açıklêêr Gagauziyanın kultura bakanının başı Marina Semönova. Arman ayın 14-ündä bu festival bu yıl geçecek. Geçecek, nicä dä erleşti bu festival Aydar küüyündä. Bu yıl bu festival geçecek dokuzuncu kerä. Buna sevinerim. Bu yıl da umutlan, büük umutlan bekleeriz. Ne zaman bu günü, açan festival gelecek, umutlanêrız, ani yıl-yıldan bu festival taa genişlenecek. Geçän yılan bakarak ta umutlanêrım, ani bu yıl bu festival olacek taa geniş, taa renkli, taa gözäl. Neçin ani biz çok kuvet koyêrız, ani bu festival taa genişlensin, neçin ani korumaa bizim adetlerimizi, angıları baalı kilimciliklän. Bu bizim üüsek hem özel davamız. Neçin ani bunu biz korumasak, kim bizdän kaarä koruyacek? Sade biz isteeriz, ani evlat boyu da bilsin, neçin ani büün kilimcilik ölä pek kullanmêêrlar evdä, büün var nicä sayalım bir-iki kişi, kaç karı kaldı. O üzerä isteeriz, ani genişledelim, ama bakmayarak ta bu işä, bu işi, kilimcilii hem dä bu adetleri bizim halkımız sever, korêr. Var insannar, ani büün bilerlär, ne soy kilim yapmaa, ne soy dokumaa, ne soy hazırlamaa iplik. O üzerä bizim isteeriz bu festivaldä gösterelim çok master-klass, angıları baalı kilimciliklän. İsteeriz göstermää, ne soy kirli yapaadan olêr gözäl bir renkli şaralı kilim. Burada var nicä olacek kolaylık, bunu gösterelim. Pek sevinerim, ani bu yıl alêr pay bizim küülerimizdän, hepsi getirer kendi aullarını, neredä gösterilecek bu master-klasslar. Pay alêrlar Kazayak küüyü dä, Tülü küüyü dä, Çeşmä küüyü dä, Kıpçak ta, Beşalma da. Şindi unutmasam, hepsicini söleyecäm, ama topu 18 tanä, topu 18 aul olacek. Hem dä taa sevinerim, ani şindiyä kadar 8 yıl bu festival geçti region uurunda, avtonomiyanın uurunda. Ama bu yıl biz seftä çıktık respublika uuruna. Neçin ani biz teklif ettik, kolegalarımız alsın pay respublikadan. Onuştan biz bu yıl karşılayacez, Tarakliyadan olacek büük aul, gelecek Lyovadan, gelecek artistlerimiz pay alacek, sesleyecez nicä moldovannar, Hınçeşttan olacek musaafirlerimiz, Besarabkadan annadaceklar bulgar kilimnär için. Gelerlär bizä musaafirlär, dooru. Gelerlär bizä musaafirlär başka rayonnardan da, herkez getirecek kendi kilimnerini. Gagauz kilimneri gözäl, renkli, şaralı, onnar var kendi tehnikası, adetleri, ama moldovannarda da, bulgarlarda da var kendi tehnikaları, kendi adetleri. Da onuştan biz isteeriz, biz gösterelim kendi adetlerimizi, kendi tehnikalarımızı, kendi master-klasslarımızı. Onnar da bizä göstereceklär kendi işlerini, kendi kilimnerini. Onnar da tanıştıraceklar bizi kendi master-klasslarınnan. Buna bän pek çok sevinerim, hem dä sevinerim taa ona, ani taa bir-iki yıl geeri biz aarêrdık, bizä kim gelecek. Ama şindi bizä telefon açêrlar da sorêrlar, biz var nicä mi gelelim? Biz isteeriz gelmää, biz isteeriz pay almaa. Buna da sevinerim. Büün hazırlanmaklar giderlär uje artık derindän, koyduk kazıkları, nereyi asılacek bu kilimnär. Bizdä büün 200 metralık var asılı er, neredä asılacek bu kilimnär. Ama bilerim, ani bu iki gündä taa ölçecez, taa bakacez, ne kadar taa metra lääzım, taa olmalı, taa genişlenecek. O üzerä, ani bu festival genişlener yıl-yıldan. Annadık, ani bu yıl biz sıymayacez, sıyınamayacez o erä, neredä o geçti geçän yıl. Neçin ani ilkin bu festival geçärdi küçük parkta, Aydarda. Sora ondan var taa geniş, taa büük bir park, bir dä yol aldıydık, erleştiydik orada. Ama bu yıl annadık, ani orayı da sıyınamayacez, ani orayı da erleşämeyecez. Neçin ani pay alan var çok. çok musaafirimiz var. O üzerä çıktık, dooru söleyim, çayıra. Bir boşlu meydana. Orası o kadar büük, o kadar gözäl, o kadar orada renkli, şıralı natura, ani sanêrım, ani taa gözäl er hiç yok nicä bulmaa. Orası bomboş. Orası dolayından orada ererlär, burada semçka ekili, orada booday büüyer, erisi gözäl sarı, eşil, morlu, ererlär o kadar gözäl hem o kadar renkli, ani bir resim gibi o kadar. Ama resimi sade resimnemiş natura, ölä deyecez. Da o üzerä çıktık oraya, hem dä taa orada var taa bir iş, angısı bizi oraya çekti, o dermen. Aydarın var kendi gözäl dermeni, angısı, ani, angısının istoriyası çekeder 100 yıldan taa ileri olmalı. Onun istoriyası zengin, derin, deyecez ölä, tarihlär içinä girer. Ama büün, arman ayın 14-ünä bu dermeni enidän kanatlarını çevirecez, ilk kerä çevirecez restavraţiyadan sora. Onun, bu dermen çok yıllar durmuş da daalmış, o bakılmamış. Bezbelli varmış bu işä dä kendi sebepleri, ama şindi bu dermeni kuvetleşip, çok kuvet koyuldu, ani bu dermen çıksın, düzülsün da çıksın başa bu düzülmeklär, bu işlär bitirildi, başarıldı artık. Bekim taa diil hepsi, taa bir şeylär, bir şeylär olacek, ama en büük işlär bittilär. İsteerim sölemää, ani dermen işleer. Armannarı kendi, hepsi taşlı, onnar orada kendi 100 yıllık, taa zeedä 100 yıldan, ani onnar kendileri hem dä dermen işleer, hem dä un yapêr. Da pazara biz görecez, nasıl dermen ilk kerä çevirecek kendi kanatlarını düzülmektän sora. İlk un yapılacek, hem dä hep o günü yapılacek ilk ekmek, ilk undan. Da herbir musaafir, kim gelecek, var nicä olacek, datsın o ilk ekmektän. Küüyün öndercileri, primar, orada var çok, kultura evindä çok çalışêr benim kolegalarım, uşaklar var, orada gözäl bir var folklor kollektivi Çancaz. Onnar hepsicii dattıraceklar. Kimin kolaylıı olacek, kimä, kim yaklaşacek, hepsicinä sıcak, tatlı, tatlı kokan, deyecez, ekmek, gagauz mürdesinnän, tuzunnan, nasıl biz beeneriz. Sanêrım, ani bu sevindirecek bizim musaafirlerimizi. Hem dä bu tölä bir moment, ani istoriyada kalacek, ani ilk un, hem dä ilk ekmek. Hem dä bu de, ondan sora dermen çalışacek her gün. Dermenä büün gelerlär bakmaa turistlär dä. Taa var çok insannar, ani Gagauziyada da orada, ani onu görmedilär, ani onu bilmeerlär, ani isteerlär görmää, ani isteerlär bilmää. O üzerä bän isteerim teklif etmää hepsicini, kim meraklanêr, kim bilmeer, ne o dermen, kim görmemiş, kimin uşakları bilmeer, ne o eski bir dermen. Getirin, gösterin, tanıştırın. Neçin ani uşaklara da olacek ölä bir zona, neredä olacek uşaklara deyni master-klaslar. Bizim kolegalarımız hazırladılar büük bir zona, neredä çalışaceklar üüredicilär uşaklarlan, neredä uşaklara deyni gösterilecek master-klaslar, uşaklar var nicä olacek zanaatlansınnar, büüklär bekim ilgileniceklär başka bir erä, ama uşaklarlan olacek kim işlesin. Festival saat 10-da. Saat 10-da çekecek işlemää herbir zona. Neçin ani olacek taa panayır zonası da deyecez, ölä bir yarmarka, neredä olacek çalışaceklar ustalar. Ustalar da yıl-yıldan zeedelederlär kendi işlerini, getireceklär kendi işlerini. Büün 60 ustadan zeedä var. Ama bilerim, ani taa iki gündä dä taa açan kalêr, azalêr günnerimiz, onnar taa zeedelenerlär, zeedelenerlär. Kişinövdan da olaceklar, Hınçeşttan da olaceklar, Yalavendan da, Kauldan da. Her taraftan Moldovanın herbir köşesindän gelerlär ustalar, angıları getireceklär kendi el işlerini. Onuştan saat 10-da herbir zona başlayacek çalışmaa, saat 5-ä kaa herbir zona çalışacek.